English Qaraqalpaq vocabulary. Personal pronouns, betlik almasları. I, men, you, sen, he, ol, she, ol, it, ol, we, bizler, you, sizler, they, olar. Object pronouns, obyekt almasları. Me, meni, maǵan. You, seni, saǵan. Him, onı, oǵan. Her, onı, oǵan. It, onı, oǵan. Us, bizlerdi, bizlerge. You, sizlerdi, sizlerge. Them, olardı, olarǵa. Possessive pronouns, iyelik almasları. My, meniń, your, seniń, his, onıń, her, onıń, its, onıń, our, bizlerdiń, your, sizlerdiń, their, olardıń. Demonstrative pronouns, kórsetkish almasları. This, bul, that, anaw, these, bular, those, analar, here, usı jerde, there, sol jerde, such, sonday. Interrogative pronouns, soraw almasları. What, ne, qanday. Who, kim. Which, qaysı. When, qashan. Where, qay jer. Why, ne ushın. How, qalay, qáytip, qalayınsha. How many, neshe. How much, qansha. How long, qashannan beri.